Is er schon hin, Niki? Jawohl. Brennt er. Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Ja, pass auf. Wo geht das Ding aus? Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Oh. Staying in cover. Ja, da wird wieder allerhand geboten. Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Circle around. Roger that. He's KIA. Put the guns down. He's got a crossbow. Abmarsch. Surface detected. Warning, wind turbine active. Was ist passiert? All personnel stand clear of the tunnel area. Pass auf, wer ist fort? Weapon down. Alert. Wind turbine Der rennt noch. activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Nee, da hinten ist er bescheuert. Abfahrt. Dann haben wir grad noch einen, gell? Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Ja, ist ja gut. Eine geschissene Warnungen. Oh. Unstable surface detected. Da weg, der Omi. Warning, wind turbine active. All personnel stand clear of the tunnel area. Oder möcht er da omi? Alert. Wind turbine activated. All personnel stand clear of the tunnel area. Ab damit. Alert. Wind turbine inactive. It is now safe to enter the tunnel area. Der Sturm vorbei. Well done. We're coming in, but we need you to lower the drop jet on the transport so we can move it to the Zep hangar. Hurry, get that jet loaded. We're not going anywhere without it. Was sagt er? Feinde eliminieren. Das tue ich die ganze Zeit schon. Das reicht grad nicht ab. Ui. Wie schaut denn aus? Haben wir Kisten? Ach, da war der runtergegangen. Na gut. Soldier, load that jet now. Vorsicht, ihr Feinde! Sie haben getrampelt. Da ist zu. Ah, da rein. Guy looks dangerous. Bleib sitzen. Soldier, load that jet now. Attention, drop jet loading. Please stay clear of loading area. Great job. Now, open the hangar doors. The control room is on the first level. Aha. Ja, da muss ich nur Tür aufmachen, oder? Wo muss ich denn da hin? Raffi. Sind wir da richtig? Da bin ich doch hin, oder? Da muss ich obi. Wo is der Feind? Hinter mir? Oder vor mir? What's the problem? Get down. Open up. Doors. Da kumm ich bestimmt obi, oder? Ich brauch allerdings noch en Knopf. Ah, da rin. We're running out of time, son. Open those doors. Hold it! Ja, damit hab ich net gerechnet. Der is uff. Was sagt denn? Ach so, wieder zwei. What's the problem? Get down to ground level and open the hangar doors. Ja, Mann. Scheiße, mal ab, geh. Alert. Hangar doors open. Stand clear. Drop jet exiting tunnel area. Is uff. We're loading the drop jet. Meet us by the bay doors and we'll grab the Zeppelin. Ja, und? Kann ja net warten. Ja, Ladies, wie schaut's denn aus? We got through that in one piece, but we're not in the clear yet. Yes, sir. Let's go get ourselves a Zep. Get in the train. Den Hangar infiltrieren. Gotta get out of here. Da wird der Zug gefahren, oder wie? Gut, fahren wir Zug. Wenn er meint. Alert. Bay doors opening. Ja, fällt bestimmt net auf, oder? Wenn wir das Ding klauen. Hey, what the hell? Occupant! What's your crack? Ja, gut, wir gehen um. Ich duck mich lieber. Granaten. Ach so, aussteigen. Ja, wo sind sie alle? Hey, fix, ich seh nix. Scheiße. We got through that in one piece, but we're not in the clear yet. Yes, sir. Let's go get ourselves a Zep. Nächste Runde Zug fahren. Alert. Bay doors opening. Hey, what the hell? Occupants, call for backup. Team, action! Ja, bin ich mir gut angeschlagen. Reicht aber doch. Der Effekt bleibt stehen. Viel leichter. Nein. Die brauch ich. Sturm, geh jetzt viere. Schnauze voll. Oh, war ein Fehler. Ja, Herr Flattermann. War nix. Er mag noch. I think the area's clear. You get. Was sagt denn? Kein Ziel? Jet here. Engaging target. Side engines. Und is schon einer. Bin ich grad dicht, oder wie? You're probably gonna have to find a way to raise the cargo tracks fast as you can. Hallo, Freunde. Bin der Grillmeister. Engaging hostile. Aha, schau dir das an. Nicht der Zeppelin? Bei der feinen Kistel. Guns ready. So, mir, du, ha? Und Muni, jawohl. Kommt genau richtig. Was passiert denn da? Alert. Stand clear of moving platform. Cargo tracks in motion. Ach so. Get the gates open. We're sitting ducks out here. Scheiße, Panik. Ja, und der Paniksturm. Alert. Stand clear of moving platform. Cargo tracks in motion. Team, action now. You need to open the hangar gate so we can get the drop jet inside. Hurry. We got a KIA! Target. Ja, pass auf, irgendwo so auf Telefon. Ich glaub, das war die Plattform. Get the gates open. We're sitting ducks out here. Oh, nee, ha? Er singt. Find that switch. Open the gates. It burns! Pass auf. Jetzt zeig du mich. Get the gates open. We're sitting ducks out here. Scheiße. Ja, ich Depp hab wieder nicht gespeichert, Entschuldigung. Alert. Stand clear of moving platform. Cargo tracks in motion. Open the hangar gates so we can get the drop jet inside. Hurry. Ja, Granaten. Brauch ich gar nicht. He's got a crossbow! Damage assessment! I took one! Taking cover! Get the gates gate's open. We're sitting ducks out here. Send reinforcements. Ja, wart jetzt. Noch net. Einer kriegt net genua. Find that switch. Open the gates. Open the gates. Lad erst mal noch. Ja, pass auf. Die wollten irgendwo eine Grillfeier. Open the gates. Ah, da drin. It burns! It burns! Eine kostenlose Grillfeier. Und da rum wird weiter gegrillt. You need to open the hangar gate so we can get the drop jet inside. Hurry. Hurry. Wo? Moment, nicht doch. Alert. Stand clear of loading area. Hangar doors opening for drop jet positioning. Good job. We're coming in. We're on our way to the cockpit. Double time it to the control room. Release the anchors, and we can get the hell out of here. Jetzt muss ich wahrscheinlich nur an Bord, oder? Ich hoff, der wart auf mich. Da links? Ah, das war ich nicht. Find the anchor release switch. It has to be nearby. Das geht nicht. Geh mal da rein. Heads up, guys. What's your status? Release the anchors and we can get out of here. Sin wir da richtig? Da hinten vorne. We're running out of time. Release the anchors. Da, schnell weg da.